Алы мӕйы дыккаг цыппӕрӕмы республикӕйы сӕргълӕууӕг кусӕг балцы цӕудзӕн Мӕздӕджы районмӕ. Афтӕмӕй йӕ бон хуыздӕр базонын уыдзӕн районы цард ӕмӕ адӕмы цы тыхсын кӕны, уыдӕттӕ. Уый тыххӕй йӕхӕдӕг фехъусын кодта муниципалитетты разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн хи чысыл хӕдзарӕдтӕн ӕххуысы проект. Афтӕмӕй республикӕ фылдӕр ӕргом аздахдзӕн, фермеры куыст кӕнын ӕрӕджы чи райдыдта, уыдонмӕ. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой фӕндӕгтыл ӕдасдзинады фарстатыл. Ацы фарстатыл бакусынӕн Мӕздӕджы районӕн радих кодтой 5 милуан сомы. Ныридӕгӕн районы фистӕгцӕуджыты 130 фӕндагӕй базылдысты 90-мӕ. Битарты Вячеслав ма бахӕс кодта фӕндӕгты хыгъд саразын ӕмӕ артаджы фарстамӕ ӕркӕсын. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, республикӕйы цас артаг уӕй кӕнынц, уымӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ артаджы станцӕтӕ цас зӕгъынц, уымӕй 2-3 хатты фылдӕр уӕй кӕнынц артаг. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны бюджетмӕ къаддӕр хъалонтӕ цӕуы. Фӕткхалджыты рабӕрӕг кӕныныл ныр кусдзӕн сӕрмагонд къорд, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Какую дату мы обозначим?